Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan. Cek oh cek oh. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan. Kebetulan ini lagi out nih. Ngopi dulu aja dah. Enak banget kan di sini mah bikin konten bisa ngopi sama ngerokok. Udah jam 1 lagi. Madun mau beli kemana ya? Lancong dulu kali ya. Hah, bodo amat dah. Yang penting gua ada temennya. Pada dateng kek di jam 1. Sepi banget lagi nih kampung. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Itu ngopi. Duduk dulu ya. Duduk. Ini jadi man bangunin sahur. Lah jadi. Bertiga doang. Bertiga lah, siapa lagi? Emang gue diajak? Lah, ikutlah Dun. Aduh, males banget, lagi males banget gue. Lagi lu berdua pada dari mana sih? Lama betul. Mana gue dewekan aja. Untung ada kopi dan rokok juara yang menemani malam hariku. Hah, lu. Oh no, gue habis nganterin cewek gue beli gamis buat lebaran. Idih, mantepnya cewek mana itu? Yang kemarin nonton bola, yang ada lu. Yang manis-manis itu kayak air galon. Nah, idih, sedep-sedep itu. Tapi itu rokok jawara beli di mana itu? Hah, ada di Madura, ini kita beli. Ceban ya, sebungkus. Loh iya ceban. Emang apa? Ya, bibir pada kebel kalau yang gituan. Sok banget lo. Kita biasa rokok kecit mah. Iya, buset ngeri kita kalau rokok kecit mah. Emang apa? Iya, takutnya kagak ada mereknya. Iya, jangan. Iya. Black ya, Black ya. Tadi kan gue habis beli gamis ya. So iya man, gue sambrokan sama Madun dia sama ceweknya. Lah, lu habis dari mana itu tadi? Lah, gue habis nganterin mam gue habis sirup. Oh, jadi seperti itu. Lah iya. Iya. Ya udah. Lu mau ngapain, Dun? Beli korek kan? Ah, korek gua sama lu udah habis 10. Tahu Jen nyolong korek. Iya, mah. Jadi ntar kalau nikahan souvenirnya yang bocah diambil sama dia punyanya. Iya. Korek. Korek. Tuh. Yang jelek kayak dah gua. Ya emang begitu ya? Iya, yang cakep aja. Lu pada. Iya, yang cakep mah cewek lu itu. Cakep banget itu dia. Sayang banget gua ya. Iya. Lu kasih apa nih tuh dia sampai iya sampai lulut banget cewek. Set. Lu pakai semar mesem kali. Nggak boleh, men. Oh iya, maaf. Dosa. Kita makanya murni. Ide. Kecil. Oh ya, bukan temen kartu. Nah. Yaudah, Beni. Badan gua kagak enak banget, Dun. Tulungin ini. Black. Tenaganya gede aja, Mak. Sini, man, gua pijitin. Ah, uma kayak ngalin apaan tahu aja mah kagak enak pijitannya. Ah, belum tahu aja. Sakit, badan gua pada udah lu aja nih enak banget. Kalau lu makan enak pijitannya lu ngerangsang. Tuh. Udah ya. Udah nih tuh di belakang tuh Sat, udah ada sofa enak banget. Tuh. Udah, tuh, gua geser. Oh, lu geser. Tuh, tangan di belakang. Gua kata jalan sendiri kali. Genderuwo. Kali lu. Lu kata gua setan. Ya udah nih. Aneh dulu aduh. Pijitin dulu. Enak amat lu man dipijitin. Iya. Ntar gantian Dan ya. Dan, aneh Dan. Aduh, mantap banget emang. Badan gua kecil lu, suruh-suruh mulu. Yang lumayan enak pijitan lah, aduh. Buset Iman sampai merem-melek itu Dun. Tapi enak ah. Enak banget. Ah, aduh, mati keenakan dah gua. Ini palanya. Pala gua genteng deh, genteng. Sama Black ya, man. Udah aja mah, kagak enak. Tangannya keras betul. Ya, lu belum tahu gua aja lu man. Lu Pak Jema tangannya oli mulu, ntar muka gua cemong lagi. Aduh. Kakinya aja kayak kaso. Makanya. Buset, parah lu. Aduh. Aduh. Sumpah enak betul itu lu man. Udah lu mah ngeliatin aja lu mah. Lu mah gak ada kemampuannya makanya. Parahnya. Hebat badannya lu mah kayak buat gemuk ya. Bisa bro. Yang penting kita senang dulu. Jadi hati senang, badan juga ngikut senang. Idi. Ya, lu mulu yang senang. Udah lagi itu, udah lagi. Lah, Nah, kalau 60 menit mah apaan? cepet. Buset, bu kata PCF bertarif. Buset. Oh, ada-ada aja ya. WA. Ya udah itu tidur dah, ntar kita 2:30. Iya nih. Iya. Bangun di sahur ini kita ya. Iya, ntar lu udah tidur dulu. Gua mau ngabisin rokok dulu sama kopi. Udah tidur lo. Gua tahu lu kagak pernah tidur lu mah. Aduh, tidur dulu ya. Iya, ini nyender udah gua. Aduh, enak banget nih kayaknya man. Ntar gua mau tidur juga sih gua mah. Iya. Set, buset, 2:30 aja ini. Aduh. Dun, bangun Dun. Udah 2:30 Dun. 2:30 Dun, bangun sahur BG Dun. Ayo kece, bangun. Man, bangun man. Ya, lu cepetin itu mah. Set, beneran itu udah 2:30. Ayo, Ah, gua baru tidur. Ah, Dun, bangun sahur ini kita. Ayo, cepet. Bangunin tuh. Man. Aduh, ayo. Man, ayo bangun. Man, ayo man, bangun sahur, man. Bangun sahur, ayo. Ya udah duluan lu berdua. Ntar gua nyusul. Masuk buru madun doang. Iya udah, nyusul beneran gua. Lah, aku dulu aja. Gua mau Simon aja gua. Set, makan apaan tuh lu? Set, gua sendirian doang ini jadinya. Itu kejam banget punya teman. Ah, man, ayo, man. Iya ntar nyusul. Nyusul gua beneran ngumpulin nyawa dulu ini. Iya udah. Dun, kata lu Simon bangun kagak itu? Kagak bakal dia mah, gede banget badannya. Dia mah kalau tidur kayak kebo sih ya. Lu kejem, gua baru tidur. Udah pak, yang penting kita bangunin sahur ini. Si lobat kan. Ah, udah yuk. Lah Dun, lihat lu, Simon tidur aja ini anak. Bener aja kan, kata gua kagak bangun dia mah. Tuh, kagak bakal bangun. Set, man. Duh, kopi yang tadi masih ada aja. Haus banget gua tapi nih. Man, bangun man, lu harus sahur man. Man, woi, lu harus sahur jam 3. Apaan sih? Masih ngantuk banget. Buset, baru jam 3 sih. Udah, ntar aja gue mah gampang. Buset man, sahur lu. Ntar aja giliran gak bangun, gue lu salahin. Bo, buruan lah, Bo, bangun. Mau sahur mah sahur duluan aja, no. Lu lihat masih jam 3. Ya lu ntar kalau abis makan sahur lapar lagi. Nambah gue mah. Lu kebakaran. Lagi kata Pak Ustadz itu, dengerin kagak aja ceramah kemarin lu? Ya kagak. Ya lagian lu mah ke masjid, nyalain air keran doang lu balik. Set. Emang iya ya. Iya. Sahur yang baik itu di akhir. Emang bener Begitu rumah lu? loh. Gua mau ngaji. Dia mah kagak ngaji. Enggak ngikut. Ini dagang risolis kan lu. Pas ngaji. Yaudah Dun, biarin Dun, kita makan sahur dulu aja Dun. Biarin aja mah. Iya. Sono-sono ah. Udah ya Dun, tinggal Dun. Lu duluan pada sahur, ntar gua susul di tikungan. Jangan lupa. Apaan? Air putih dan nasi bungkus. Tuh, nyuruh. Lah ngapa sih? Gede badan lu. Udah sana, gua mau lanjut tidur. Sahur yang baik itu di akhir. Ceramah dengerin. Nyalain keran doang lu, hitam lu. Buset, bocah masih tidur aja ini. Man, bangun man. Lu tidur mulu lu, udah mau imsak ini. Bangun man. Nih gua bawain makanan nih buat lu nih. Oh, alhamdulillah. Set, ini udah lu sahur dulu dah. Requestan gue ini. Makasih Black ya. Gue mau udah sahur tadi di rumah. Apa ini? Ikan lele ini. Cuci tangan dulu dah. Set, iyalah cuci tangan biar makannya enak. Udah lu makan deh teman. Tumben lu bayar bet, Lek. Habis gajian kali. Iyalah, udah lu makan. Idih, lele ini. Enak banget itu. Bismillahirrahmanirrahim. Set, Man. Tadi gua bangunin sahur, ceweknya cakep banget itu. Keluar. Ya kagak sih, tapi gue nyebut nama dia. Ih, si tolol. Seru banget lu, bocah pada. Si inian ya? Iya, bocah mari pokoknya dah. Iya, yang jago gambar. Iya, Iya. gue kagak tahu namanya, gue mau ngikut-ngikut aja gue mah. Teriak-teriakan gue mah. Cem-ceman gue itu dulu. Iya. Set. Cakep jama emang. Makanya. Cakep, orang Mayo cakep banget. Iya. Iya, orang dulu biduan mari. Bocah pada demen banget sama dia pada. Iya. Iya. Gue makan dulu. Udah mah aki-aki PH banget. Apalagi sih? Buset, gue bangunin sahur diomelin sama dia. Buset lah. Kita kan tujuan kita baik. Jakarta Bangunin apa anda sahur. Jakarta? Apaan? Cucunya tidur. Cucunya tidur. Lah kan gue Nangis bangunin mulu. sahur. Nangis mulu kali. Iya, biar dia pada sahur. Emang siapa itu aki-aki? Gua kagak tahu dah, pokoknya dia marah-marah mulu. Kimran kali yang rumahnya tikungan sini ya? Iya. Oh, Kimran itu memang dia orang begitu. Serius, siram Darah air lu tinggi. pada lu, pada Darah siram tinggi air. mah. Parah, pada siram air dah, bocah pada. Udah, jadi pada takut bangunin situ. Tapi lu besok puasa, Man? Ya puasa. Goblok amat sih lu. Oh iya, ini kan sahur ya. Set, parah banget, Man. Ya, tuh kan. Ajan. Lu mah. Lah gua kagak makan sahur ini mah. Ya udah, Man. Niat udah minum sih tadi. Ya minum doang. Hah, lah, lu mah. Sorry, Man. Ampun, Man. Man. Man, Man. Hah, sialan si hitam. Lu masa gua puasa minum air doang, mana setegukan dong lagi. Jadah nih jenih. Gua bawa aja dah buat ntar buka lohor kek. Sayang-sayang. Aduh, ada mambak lagi mana. Setan. Gak apa-apa gua bangun sahur. Set. Lah, Man. Si Iman belum minum gitu. Salah.